Locual antes nos a conoce como DPO, desde november 2010 a bira DRH, cu ta Departamento pa Departamento di Recursonan Humano. Nan ta atende cu tur posicion huridico y tur loke tin di haber cu promocion di ambtenaarnan. E departamento no semper a conta cu un bon reputacion, ya cu tin tanto sindicatonan como empleado publico ta keha masha cu nan promocionnan ta tarda hopi aña pa keda cla, pero a bin cambio grandi. Tanto den e hecho cu a tuma mas hende na trabou, pero ta conta awendia cu mas recursonan tecnico. Nos tabatin cambio di tur, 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 hasta placemats, mousepad, di tur sorto cu nos servers nan tur cu, mas di mei miyon via FDA. Despues tambe nos a sigui traha ariba con nos drecha e servicio, nos a traha algun productonan nobo, productonan con pa atende cu e bevordering, tur toelagenan di un manera mas moderno. Esey intern mes, un colega di nos a programa, a traha un programa cu yama Document Management System, cu ta haci e proceso di e besluitennan di tur documentonan hopi mas facil, mas lihe, menos fout, asina cu ora un peticion drenta, anto e ta sali hopi mas lihe. For di fondo di FDA ta hayando awor no menos cu 6 miyon florin pa un proyecto di automatisacion y digitalisacion, den cual procesonan pa promocion di empleadonan publico lo bay mucho mas rapido, mas eficiente y usando tecnologia moderno. Dus pa bin cu un sistema pa midi prestacion di ambtenaar, pero tambe pa cambia e manera di haya promocion. Hasi tambe pa bo haya un opleiding un tiki mas facil, pero ta mara na bo funcion, na bo funcionamento. Y tambe nos tin diferente proyectonan, diferente trayectonan. Anto, esey nan ta bay cuminsa awor aki na januari. Pa esaki nos a haya un bon ondersteuning, un bon cooperacion di gobierno, pasobra den ultimo 4 aña aki nos a crece cu personal, mas o menos un 10 pa 5 hende nos a haya extra pa traha, pero tur di nan tabata hendenan cu ta academico y of academiconan cu tin hopi aña di experiencia den sector priva ariba e tereno di maneha personal. Asina ta cu ora nos mes a traha e proyectonan aki y cu nan ta bay muy pronto nan ta bay den uitvoering pa nos yega na implementa cambionan na 2015. E departamento ta spera di por sirbi empleadonan publico mas mihor, den forma di regla promocion mas lihe, pero tambe di percura cu nan tin mas y mihor preparacion y educacion pa sirbi pueblo mihor.